Tiga. Selamat pagi Bapak, perkenalkan saya Pak Raffi yang bertugas jaga pada pagi hari ini. Sebelumnya dengan Bapak siapa? Baik, saya lihat belakangnya dulu ya Pak. Baik, dengan Bapak Adil. Di sini saya bertujuan untuk mengajarkan prosedur efektif guna melancarkan seker yang tertahan pada saluran nafas Bapak. Sebelumnya apakah Bapak bersedia? Bersedia. Baik, Bapak bisa duduk. Rawat mencuci tangan 6 langkah menggunakan handscoon, mengambil perlat, tempatkan di atas paha pasien, dan menaruh bengkok di atas perlat. Sebelumnya jelaskan kepada pasien tentang tata cara dan prosedur dalam melakukan batu efektif. Baik Bapak, di sini saya akan menjelaskan prosedur batu efektif. Bapak bisa menarik nafas selama 3 kali dan menahannya selama 2 detik. Pada tarikan nafas yang ketiga, Bapak bisa melepaskannya sembari Bapak batuk sebanyak 3 kali dengan kuat. Baik, Bapak bisa menarik nafas yang pertama, kemudian tahan selama 2 detik. Bapak bisa melepaskannya. Baik, Bapak bisa melakukan tarikan yang kedua dan tahan selama 2 detik, kemudian lepaskan. Baik, pada saat tarikan yang ketiga, Bapak bisa melakukannya dan tahan selama 2 detik, lepaskan sembari batuk dengan kuat. Baik, kita telah selesai melakukan prosedur batu efektif. Bersihkan mulut pasien apabila terdapat bekas-bekas sekat. Baik Bapak, kita sudah melakukan prosedur batu efektif. Saya akan kembali ke ruang perawat. Apabila Bapak memerlukan bantuan saya, Bapak bisa menekan bel yang ada di sebelah Bapak. Sebelumnya, apakah ada yang ingin Bapak tanyakan? Baik, terima kasih Bapak. Saya